Ҫутҫанталӑка упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫак шухӑша пирӗнтен кашниех, паллах, ачаранах пӗлет. Анчах та тавралӑх ҫаплах ҫӳп-ҫаппа вараланать. Ҫутҫанталӑка пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енри шкул ачисем ботаника садне тирпейлерӗҫ. Пластик тата кӗленче савӑт, хутаҫ, хут, линолеум тата ытти те. Шупашкарти ботаника садӗнче тем те пур. Вӗсене, тен, садра уҫӑлса ҫӳрекенсем пӑрахнӑ, тен, хӳме леш енче иртсе каякансем ывӑтнӑ. Никам та ҫырса хӑварман. Шел пулин те, эпир ҫутҫанталӑка варлатпӑр, хамӑр хыҫҫӑн яланах пуҫтарас пулать. Мӗншӗн тесен сывлӑш кунта таса та ҫутӑ пултӑр. Эпир паян пуҫтарнипе кӑшта пулин сывлӑш тасалчӗ. Авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Чӑваш Енре ҫӗршыври экодежурнӑй акци пуҫланчӗ. Ӑна Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗпе халӑх фрончӗн хастарӗсем йӗркеленӗ. Акцине ҫулталӑкне икӗ хут ирттереҫҫӗ – ҫуркунне тата кӗркунне. Ака уйӑхӗнче, сӑмахран, 60 000 шкул ачи 60 тонна каяш пуҫтарнӑ. Кӗркуннехи акци вара пур ҫӗрте те мар, 8 регионта ҫеҫ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Республики те. Ҫынсене ҫак акцине нумайрах явӑҫтармалла. Мӗншӗн тесен ҫынсен ҫутҫанталӑка варламалла мар, упрамалла, юратмалла. Кун пирки шкул саккинченех калаҫҫӗ пулсан та темшӗн ҫакна пӑхӑнмастпӑр. Паян ботаника садӗнче ҫӳп-ҫап пуҫтартӑмӑр. Ҫутҫанталӑк тасалчӗ, сывлӑш та уҫӑлчӗ. Анчах та тепӗр ҫулталӑкран ҫак каяшах тепӗр хут пуҫтарма тӳр килмӗ-ши? Ҫутҫанталӑка сиен кӳнине палӑртсан халӗ административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ботаника садӗнче тата унӑн таврашӗнче контейнерсем лартмаллине каларӗҫ. Ку ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗпе сӳтсе явассине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.